Hello everyone, nyob zoo cov kwv tij thiab nyob zoo rau niam nkauj ntxawm na yom. Ua ntej kuv yuav los hais niam nkauj ntxawm no ces kuv yuav thov ua ib qho me kev cai thiab tso na. Siv Yim Ntuj Neeb hais na, ces hais tias cov loj hais rau cov me ces yuav kom ua li no, ua li no ces thiaj yog noj tau, hais tau, ntaus tau, tua tau no na. Ho cov me nyuam Hmoob me me, me nyuam Hmoob quav tawv ib yam kuv na, hais rau cov loj, cov nom, cov thawj coj ces yuav kom ua li no, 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 no no na. Ces kuv yog me nyuam Hmoob xwb na, kuv yuav nrog nej tus niam Saub, niam Vaj Ntxwv, niam nkauj ntxawm ko hais ces kuv thov ua ib qho me kev cai tso na. Ces kuv yog me nyuam xwb ces kuv yuav ua no rau koj na. Nyob zoo koj na, niam nkauj ntxawm na, niam nkauj ntxawm thiab niam nkauj ntxawm cov noob na. Ces kuv hais no rau nej na, nej hais lo lus twg, nej cem kuv, thiab nej cem cov kwv tij comment zoo rau kuv daim clip es kuv hais nej tus niam nkauj ntxawm na, ces hais lo lus twg los tawm nab tawm qav tawm kab liaj kub tshooj los tom neeg xwb na. Nej hais lo lus twg los nej yuav kom neeg tuag xwb na kwv tij. Vajtswv thiab Yexus qhia nej hais li ko los? Qhia nej yuav los tua Hmoob kom Hmoob tuag, yuav los hais kom Hmoob tuag los? Nej tus Yexus thiab nej tus Vajtswv ua ko ntag. Cov kwv tij ua Vajtswv thiab cov kwv tij ntseeg Yexus kuv tsis hais na. Kuv tsuas hais cov ntseeg tus niam nkauj ntxawm Yexus no xwb na. Peb cov kwv tij Hmoob nyob hauv qab ntuj khwb no tsis hais lub teb chaws twg, lawv ntseeg Yexus thiab lawv ntseeg Vajtswv na, ces lawv tsuas xav los cawm tib neeg, los ua zoo rau tib neeg, los sau ua ib pab ib pawg, los nyob kom lom zem xwb na. Tsis yog yuav ua ib yam nej tus niam nkauj ntxawm ko hais lo lus twg los kuv yuav kom Hmoob tuag na kwv tij. Ces kuv tias nej na, ces yog Vajtswv tus yeeb ncuab thiab Yexus tus yeeb ncuab xwb na. Nej yog dab Vajtswv thiab dab Yexus xwb na. Ua, nej tus niam nkauj ntxawm ko es nej ntseeg li ko ntag. Nej ntseeg tias nws kho mob es nws muab nws txhais tes no nias li no, nws qw qw qw, nws yuav kom dab teb rau nws saib dab lub npe hu li cas los? Ib yam kuv hais na, es dab yuav qhia nws tias, u, kuv lub npe ces hu ua Aim, ho tus nrog kuv tuaj no ces yog Npis thiab Xis nkawd. Es peb peb tug no, peb A B C no, peb cov npe no es peb tuaj koom nej tus neeg no, peb tom nej tus neeg no no ntag. Ua, puas muaj leej twg ntseeg mas? Es tseem yog tias dab tuaj pes tsawg tus, dab npe hu li cas? Nej ces twb tsis yog ntseeg Vajtswv lawm na, nej tseem ntseeg dab tshaj cov kwv tij ua Ntxwg Nyoog ntseeg lawm thiab na. Ces nej yog dab Vajtswv thiab dab Yexus xwb na, niam nkauj ntxawm na. Ib yam hlob Liv Nyug hais rau Cheem Vaj na, nej tsis yog Vajtswv thiab Yexus lawm na, nej tsuas muab Vajtswv thiab Yexus coj los thaiv Hmoob ntiaj teb lub qhov muag kom Hmoob txhob paub hais tias nej yog dab Vajtswv thiab dab Yexus xwb na. Puas muaj ib tug ntseeg tau nej mas? Kuv hais no rau cov niam nkauj ntxawm cov noob na, yog nej muab nej tus niam nkauj ntxawm no ua nej tus niam Yexus na, xam maj nej muab kuv ua nej tus Yexus. Vim li cas kuv hais no nej na? Xam maj kuv kiag na, cov neeg tuaj txog hauv tsev kho mob lawv twb tuag lawm na, lawv lub plawv no twb tsis dhia lawm na. Kuv tseem yuav mus muab ob txhais tes no nias kom lawv lub plawv dhia kom lawv ciaj tuaj na, kwv tij. Ho lawv tsis ua pa lawm, lawv ob lub ntsws no tsis ua pa lawm na. Xam maj kuv tseem yuav mus muab lub nias nias no rau ntawm lawv qhov ncauj qhov ntswg kom lawv ua tau pa, kom lawv rov qab ciaj tuaj na. Kiag kuv ob txhais tes no pab tau tsis paub pes tsawg tus neeg ciaj rov qab los lawm na. Kuv twb tsis tias kuv yog niam Yexus txiv Yexus no na. Kuv tsuas tias kuv pab tau li qhov kuv pab tau xwb na kwv tij. Es cas nej tseem mus ntseeg nej tus niam Yexus ua na? Tsis yog kuv na, tsis yog kuv hais xwb na. Nej nug txhua txhua tus dov tawj nyob hauv qab ntuj khwb no, lawv yeej tias nej tus niam Yexus ko yog neeg vwm na. Nej tsis ntseeg nej coj mus kuaj rau Mes Kas, nej tsis ntseeg nej coj mus kuaj tim teb chaws Mes Kas ko, lawv yeej tias nej tus niam nkauj ntxawm ko yog neeg vwm no na. Tsis muaj leej twg yuav los ntseeg nej tus niam Yexus na. Txhua txhua tus ntseeg Vajtswv, txhua txhua tus ntseeg Yexus nyob hauv qab ntuj khwb no, ces lawv yeej paub tau hais tias lawv tus Yexus, lawv tus Vajtswv ko, nws niam yog ib tug niam nkauj xwb, tsis tau deev txiv neej cia li muaj nws xwb na. Ho tsis yog nej tus niam nkauj ntxawm vwm vwm npab npab no na. Ua, niam nkauj ntxawm, nkauj ntxawm lub npe nkauj ntxawm no yog li cas? Nkauj ntxawm no ces yog tus ntxhais ntxawm yog tus hluas hluas tus mos mos. Nej niag niam nkauj ntxawm ko ib tug pog laus li ko tseem hu niam nkauj ntxawm, xu siab luaj li. Nej tsis txaj muag los? Nej tsis yog Vajtswv, nej tsis yog Yexus na, nej yog dab Vajtswv dab Yexus xwb na. Cov kwv tij ua Vajtswv, cov kwv tij ntseeg Yexus, lawv tsis coj li nej na. Ho xam maj kiag kuv na, qhuaib na, qhuaib na, qhuaib ntseeg Vajtswv ib nrab, ntseeg Ntxwg Nyoog ib nrab na. Kuv ntseeg Vajtswv vim li cas? Kuv ntseeg Vajtswv kom kuv txhob ua neeg phem na kwv tij, kom kuv mus pom luag ib qho khoom ntawm tej kuv txhob nyiag, kuv txhob mus thab, vim kuv ntseeg tau hais tias tseem tshuav ib tug ntsia ntsoov kuv. Tshuav ib tug ntsia ntsoov, yog yus nyiag qhov ntawd, yus kov qhov ntawd ces Vajtswv lawv yuav pom, Yawm Saub lawv yuav pom no na. Ces kuv ntseeg, ho tes muaj tsis muaj kuv lam ntseeg kom kuv lub siab kom kuv txhob ua neeg phem xwb na. Ho Ntxwg Nyoog ne kuv ntseeg li cas? Kuv ntseeg Ntxwg Nyoog na, vim yog hauv kuv lub vaj lub tsev, kuv tias kuv ua tau ib pluag zaub ib pluag mov qab no ces kuv yuav laig kuv pog kuv yawg lawm. Cov lawv yug kuv na, cov lawv muaj txiaj muaj ntsim na, lawv yog tsob ntoo, lawv yog lub hauv paus na, es thiaj muaj lub ntsis ib yam hnub no kuv na. Ces kuv ntseeg Ntxwg Nyoog kuv ntseeg li ntawd. Ho hauv kuv lub vaj lub tsev kuv teev dab qhuas, kuv ntseeg tau hais tias nws muaj ib tug dab es kuv tsis pom na, los kav kuv lub vaj lub tsev es kom cov dab qus tuaj ces kuv tus dab vaj dab tsev kom thaiv kuv lub vaj lub tsev. Kuv tsuas ntseeg li ntawd kom kuv lub siab kaj xwb na. Ho qhov pom kuv yeej tsis pom na kwv tij. Es nej niaj hnub cem tias kuv cog tsob paj twg, kuv hais phem rau nej tus niam nkauj ntxawm qhov twg ces kuv yuav tau ris qhov ntawd. Ok, kuv txais tos. Nej puas kam mas nej cov ntseeg nej tus niam nkauj ntxawm na na? Nej niaj hnub cem tias kuv yuav tau mus nyob rau lub teb chaws tawg, kuv yuav tau mus nyob rau lub yias thawj tsheb dej kub, yias thawj tsheb tawg. Kuv hais no nej xwb mas, nej teem caij rau kuv, ib hnub twg nej, lub sij hawm tom ntej no nej teem caij rau kuv mas, nej teem caij tias, peb hais peb tus niam nkauj ntxawm no lawm, peb hais peb tus niam Yexus no lawm, ces hmo no koj yuav mag mus rau tais yias dej kub lawm no saib tag kis kuv puas tawm los xwb mas. Yog tag kis kuv tsis tawm los ces nej tus niam nkauj ntxawm koj hais leej mas. Ho yog tag kis nej teem caij teem nyoog li ko nej hais rau kuv paub, hais rau Hmoob ntiaj teb paub es tag kis kuv tseem los tawm los rov qab los hais nej thiab ces nej yeej paub tias nej tus niam nkauj ntxawm ko yog neeg vwm no mas. Ces hnub no kuv hais li no, kuv hais npaum no rau nej xwb na. Kuv tsis xav hais ntau, kuv tsis xav sib ceg thiab kwv tij. Tab kuv tsuas hais raws li kuv qhov muag pom xwb na. Hais li cov dauv tawj, tsis hais lub teb chaws twg luag pom xwb na. Luag tsis ntseeg nej tus niam nkauj ntxawm ko na. Nej txhob ua yeeb ncuab kuv na. Nej ua yeeb ncuab, nej npau taws, ces nej npau taws rau nej tus niam nkauj ntxawm os. Nej tus niam nkauj ntxawm thiaj yog tus dag nej na. Kuv yog tus los qhia nej kom nej lub qhov muag pom kev xwb na. Ok, kuv tsis xav nrog leej twg sib ceg na. Ho nej los kuv kuj tsis xav nrog nej sib ceg, nej tus niam nkauj ntxawm no kuv kuj tsis xav nrog sib ceg na. Niam nkauj ntxawm kuj yog ib tug neeg Hmoob na, nws yog ib tug neeg muaj mob na. Lav mas kuv yuav hlub nws na, tab nws mob los nws tseem los dag neeg li ko thiab ces kuv thiaj tias nws txaus hlub thiab nws tseem txaus los hais rau kom cov kwv tij Hmoob paub thiab no xwb na. Ces kuv thov txim os, kuv tsis yog los tawm tsam cov kwv tij ntseeg Vajtswv, tsis yog tawm tsam cov kwv tij ntseeg Yexus. Kuv los tawm tsam cov neeg dag noj dag haus Yexus tus dab Vajtswv thiab tus dab Yexus xwb na. Nyob zoo sawv daws na.